Ni la lo na. Ba adjust ko na. Hello guys, pa hi. Ka tunu teni hi lassi ga khepi na guys. Alright, check, check, nom e. Hello guys, check, check, check. Welcome back to the vlog na guys. Tuni vlog hi le guitar thah khat kan kila din. Vlog kan bol le na. Chule nungah ho na ging pha vo. Guitar thah kan nei tan tuna kona hi nungah hel kong pat tai. Chu hi na guys le. Pan tai le. Check, check. Nang ka ngai hi. Kan pu ji te. Nung kene. Gas, genthei, genthei khet thim ngai na. Kan ti wa. Ba ka lo. Guitar boi se. Guys, tua hi guitar choh ding ka lhung tauvin. Tua ka tute toh guitar kan vet diu tai na. Na bai. Hello guys, chi tai na. Ka tunu la hot tauvin. Guitar ho nal thei mo. Boy, mo tum tum ta jang tum leng le. Sound system nal mo. Atu boy khai. Guitar, bell bi pai jao na. Ni, aur ba back to pao ne. Back la to ek bar dikhai do. Hoi. Eko nahi do lo do. Back bi ek bar ulai do na. Le set te loi lo na. Guitar choi thil mo guys ka. Bal sa da, string da. Guitar ga guys, electric guitar hai. Tam kap jong ka mo le jong guys. Hoi vang hoi the guys, guitar chu ka ve men. Joi ga tum do la ga de boy. Hello guys, thil ipi bol jong len amas pen a Pathen pansa ngai na. Ya che guitar jong hi Pathen la a jatra kan bol na. Te na kan sa le guys, Hindi la khat na. Jesu ne hame bachaya hai Satan ki jaal se. Jesu ne hame churaya hai Satan ki paap se. Yeah, yeah. Chugao hallelujah. Chugao hallelujah. Chugao hallelujah. Chugao hallelujah. Hallelujah. Ngai kan sa, kan sa. Tua hi, in la khat kan khet kit e, guys. Lungin ka gel jingin ka phatchesa ho a, setna thimpi noiyin kana vahoi lai. Ei sempa koi ahi lam helouve. Kana mangin keiman theina tam khu lam kason jinge. Pathen hi pat le achaina koi phat phat na guys. Lam lam menge, ti ga khet sa ve chom lam pena. Tua hi, lol song sa nong hel ve leng thei tai na. Alright. Enjoy lang. Man ga khiu pi te, off dang to. Kali da to na. Che guys. Che guitar ka la go cho. Last ki man go ko. 9100. 9100. 9000 ko. Ki Yamaha la fix ni. Yamaha. Yamaha company la bhal the na bisi bak to. Yamaha best ase, one of the best. Hosa ko na mesa ko. To last ki man go. 9000 ho. 9000. Leo na boy na. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9. Yeah. Ki, string khan bhi ki extra na pon ekta hoile bhi. String tu. Last mo dang dia. Yang tadi na. Oh, kiba bazar la tu. Bang ba ju dari ni ba ko se. Jang ba. Jang kiba khai la. Ba bu na. Alang ba. Wow, kilom mo. Kilom mi chen boy. Le ne boy. He, se se se. Ino no waterproof ase na. Ni jolni khan de to pani na bijola ne. Oh, olop solop de guys, khat ve dingin guitar chu ka chop doh uvin. Ahi, ka tute ni in la ka sol thei tai na. Boy. Hello. Ngai ta kha pat ve ta. Alright. Boy ngo, chao niau te. Joi lang ve boy. Chule guys. Dimapur a hi eimi Partha Hotel na. Nu khat le ya bo me. Phaipi jang a hele na guys. Partha tu ya tui ji hi. Milong hon mama hotel a bo hung nge ji hi na. Ka ven Punjab Chaat House kiti in, Jakim Complex. Alright. Check, check. Ma yang he mal ba. Check, check, bye. Dam na. After long time. Lasing khilai tem ko. Domin rong agis do na. Hello, sir, ki kori ase? Check, check, na se, mi tha tha, godang tha tha koi thoi. Godang san wa tha tha koi che. Bye, lasing do. Nau te. Okay, pa lassi kan khet u na, guys. Sun lang o. Habol tak kati. Bye. Bye, cheers. Em na cheers. Cheers na cheers tu kire. Cheers. Cheers. Okay, guys. Tunia guitar ga chu na vlog bol chu. Chan kichai sa tau na. Next video le kimuto kit tau te. Bye bye. Check, check. Bye bye de boy. Guitar tu man to boy, nan koi han to. Bye bye. Guys, ka tute ne to ho. Chi han tai na. Kei le. To he, na to na len phe kit tai guys. Ma pha long ne cha mu ya, hung guitar kong cho na. Ko ti nge guys, ki boy dan na, ki busy dan na ko dan ai ta. Nunga hel man pha na ki nei lo na guys.